MP kilik nang kileji dok porahut radatum koso arachari asong along kaching bedun si ke mejima mate methang aphan ali kilong jima pura isia song along dun hoi ilong dun hoi porahut rong sorong bot ke dora ratum bangke thana ling si ching bedun bom si apong ta kilik padam bom lu Lason si thereni phai krephorni phuloni constituency ke parlo Johoi Terang arong radatum amina asong mati APHLC asong ke claim kidam ning ka chet heka videta jok bang pharo isi society ma bang ke BJP asong along ho or pidun lo bang so ka che pa ok duna mai long BJP pen ka che toydun MP an parta EM Amar Singh Tiso MLA Dorsing Rong hangla pen rada sai claim bang atum pen nangan chetong dun bang so hut EM Amar Singh Tiso kaning je pon atengki nilitum election manifesto long ta jong pon daklo article 244 e bang ke pachun pon vek ji pusi Lasi Karbiang Law Autonomous Council ke ja atum la pen di mahasau ke ja CM atum pen chingwai ponsi bang so puthaka bang ke pichun pon vek popusi ning je pon Ila Karbiang Law ngarada panke da di mahasau Autonomous Council CM la pen tim la pen ke Karbiang Law Autonomous Council ili tuma songjapu ili tuma sa Honorable CM Dr. Turu Gamama la pen tim tum na kadong hobi chingwai pensi la pen ke manifesto long tatulo la banke implementation of 244A la pen non central government scheme ta na people anso se na pangili pa non BJP rachari asong atum ke claim ke dam la pen ki pi ke pajer ang thek ke mesen nang ke thek dun long la joksi pini APHLC ara ratum BJP along nang che pa ok dun lo pusi MLA Dorsing Rong hanga hin pen ning che pon Ako hujay an meeting ke dam Japan bang so dam bom mahut masin tum dak chining rilo dia tak na prang lang tum APHLC lang claim ang se sida non bangke penangan ning ke pupe malahai je tek long pensi non BJP dum ke claim ke dam lahai ke pi ke pejir ning kang sam hai penajok si non pen ke MP election pen bangke BJP along si du tip si jakong orang pidun po si padugun po sida Johoi Terang rong isi alang letum amuluk ta pinili tumanang pasi joining lo Puluni pendir chuna rong pi Karbiang Long Life